No, to ja witam serdecznie ponownie. Witam Hitbox, witam YouTube. Ja jestem Niklaus, tu jest Aga, tu jest Daria. Hej. Ja jestem Niklaus i... O. I to jest o tyle nietypowy stream, bo to się dzieje na Hitboxie. Kto ogląda na YouTubie, to niech żałuje, że go na Hitboxie nie ma. Tutaj będzie się odbywało co? Będę zmieniał płeć generalnie po raz kolejny, bez odcinania puloka, bo bym pobanowali to na pewno. I tak się tutaj będziemy bawić, moi drodzy. W intrze zawsze coś piszczy, ale to chyba inoci. Dobra. Czat jest na ekranie, to jest czat z Hitboxa, tam żadnych gifów nie wolno, bo ban IP i w ogóle. Co jeszcze miałem ważnego powiedzieć? Jakby ktoś w trakcie chciał tutaj, prawda, donate'nąć, nie, subnąć, co tam jeszcze? Followa dać. O! Na przykład w ten sposób 50 zł od Kuka za rogu. Pięknie dziękuję, kłaniam się, za to se puloka zrobię. Większego, nie, czy mniejszego, bo to chodzi o to, żebym nie miał. Także pięknie dziękuję za duży donate z mety. Też. No, ale Aga i tak nic z tego nie dostanie, Ale to miało być na operację. także... A, bo Aga puloka chce se przyszyć. Fakt faktem. Jezus Dobra. Maria. Także no, ja pokazuję teraz, co będzie używane, to nam tak tutaj, co będzie używane przy tej operacji. Tak, czyli pierwsze to jest to i teraz Daria mów, co to jest. Tutaj mamy paletkę cieni z Inglota. I ja przy okazji mówię, że jeżeli firma Inglot, ja wiem, że to jest polska firma kosmetyków, jakby się chcieli ze mną skonsultować, to znaczy nawiązać współpracę ze mną jakąś, to ja wszelką współpracę podejmuję na warunkach korzystnych, dogadamy się, także no, wiecie, piszcie, nie? Albo jeżeli by ktoś chciał, prawda, jakieś inne biznesy, wesela, dożynki, pogrzeby, stypy, to no, generalnie wszystko, co? Do siebie, do live'a będzie. No, nieistotne. Także ja jestem o live z weseli, z pogrzebów, prawda, Z dożynek. z dożynek. Ja jestem otwarty na propozycje. Najpierw kontaktować z firmami. Z dziadów nie, bo pogańskie, słowiańskie obrzędy im mówimy nie. A ty chcesz sobie co? Aha, Dobra, przyszyć. widzę. Dobra, Mam coś. o właśnie. Kto tam z tyłu siedzi? No mówiłem już, tu jest Aga, A mnie Tu nie jest- widać. Daria. Aga to jest moja konkuba. Daria to jest moja kamracina. Chyba jak to brzmi skomplikowanie. Barburki, o właśnie, no takie imprezy też. To nie jest Dobra. tylko barburka jedna, Dobra, są to teraz- barburki. No barburki jednego roku, następnego jest druga barburka, nie? Costello, ta kosmetyczka wcale nie jest większa od Mikołaja, bo jest tylko taka. No to Połowa Daria, Mikołaja. mów co tu jest. Dobra, czekajcie, to po kolei. Tutaj mamy rzeczy do konturowania twarzy, takie różne. Super. I tutaj mamy wszelakie pędzle do nakładania wszystkich rzeczy. Tutaj mamy cienie i eyelinery, a na dole są podkłady, kremy i bazy. I tutaj jest jeszcze po raz kolejny z firmy Inglot, puder prasowany i teges do nakładania pudru. Ja już się nie mogę doczekać. W ogóle widzę, że sub padł. Że padł sub od szamaneczka. Ja za tego suba bardzo dziękuję. On mnie wzbogacił masakrycznie. Dziękuję pięknie, kłaniam się i zachęcam do kontynuowania takiej tej łonej. Co za pajac prasował puder. No głupi jakiś. No, Dobra, no to tyle ode mnie. To nie wiem, róbcie co uważacie. dobra, to co najpierw jest taki full wypas, no nie? No, W ogóle powiedz jeszcze, Daria, co mi będzie robione. Wszystko. To etapami będziemy Generalnie mieli. ustaliłyśmy z Agą, że chyba się podzielimy po połowie twarzy. Ale albo- na podkład nałóż cały ty. bo Tak, się nie chce podzielimy, w sobie. sensie Aga jedno oko pomaluje, ja pomaluję drugie i zobaczymy co tam będzie i to będzie taka Niklaus Conchita, bo nie zgolił brody. No i dobrze, niech nie goli. I tak, Braniam. z włosia mongolskich koni, tak. Moja broda? potwierdzone info. Jest. Nie, nie jest. I ten. No i to chyba wszystko. Nie wiem, zobaczymy. Coś może w trakcie, ale to będzie takie profesjonalne. Tak postaramy się, żeby to ładnie wyglądało i tak Tak? dalej. Tak? Tak? Myślałam, że mamy go naciapkać po prostu.
Nie, chciałam jakoś ładnie. Dobra, to ja eyelinerem mu tak szczelę kreskę. No Do to, brwi. no dobra. Do samej brwi, o. Bo za, tak o. Słup nie blokował części ekranu. U mnie nie blokuje. Nie wiem czemu tak to wygląda. Aha, bo to jest stąd, dobra. Dzięki za protip. No, fajny mam nos. No dzięki, spoko, nie? Dobra, to... Elo Reaper Dobra, to więc najpierw Mikołaj nałożysz sobie sam krem nawilżający na gębę. Kurwa. Ale tak nie za dużo go, bo będzie ciężko na buzi. Ja będę po Jezu, tu tyle, ja może nie będę przesadzał. Także no krem generalnie. Co tak? Nawilżający. Potem mi to lepiej. A może ja będę wszystko o tak. Czułka, jak mi miło, nawet nie wiesz, ile to dla mnie znaczy. O. Nie dziś Dobra, to ja ci nic. wycisnę. Wyciś mi. Tak, daj tam palce. Panca. W ogóle, moi drodzy, Porno zwariowaliście? kuwa. Dobra! No No, to wyglądało, dobrze, jakby ktoś dobrze. syfa wycisnął, takiego wielkiego. W ogóle, czy dobrze nas słychać? Czy dobrze nas słychać wszystko? Czy nie jest za głośno, czy nie ma za cicho? Przyjadę. Tego typu, moi drodzy, operacje. Daria też maluje na wesele. Ja se mam to w ryja wetrzeć. Tak, trochę na policzki, nos, tutaj, wszędzie, w ogóle po całej W ogóle, brodzie. teraz wyglądam ciekawie. W ogóle wiesz, że on odmawia kremowania się rano, bo mu się tłuści ryj? Ty się sam tłuścisz. Ryja to ty masz, ja mam buzię. Ty zawsze tak Weźcie, mówisz ryj. zamknijcie się, co wy, jak wy się do siebie Ale odzywacie? nie, bo on Macie zawsze oboje tak karę. mówi. W tym momencie karę. Ale Czuję jakby, nie powiem jak się czuję. Mikołaj, przecież tu ładnie pachnie. Powiedz jak pachnie, opisuj. Aha, no fajnie pachnie. Bardzo fajnie pachnie. Ja już czuję ile będzie gifów stąd. Aż się boję trochę. Ale jak się mi nie będą podobały, to... Dobrze, tutaj, o, tutaj Mikołaj. Tu dobrze wprowadź ten, tak, dokładnie. Oczywiście jak te wory sobie robią takie... O, mi się takie robią. No widzisz, Ale- Aga, ludzie mówią, że cicho jesteś. Mówiłam, żebyś bliżej No się ale ja nie przesunęła. chcę być głośniej A słyszana. w brodę też mam wetrzeć? Nie no, przecież No. tej brody ci nie będziemy ciapkać. No ja. Jeżeli chcecie, żebym ogolił brodę, to musi być 1000 donate. Ej, w ogóle Nie. nie wiem, czy wiecie, ale Mikołaj się przefarbuje jak subgola Znaczy no, Ale pobladł. to, to jest nieoficjalne, ale nie, jakby... Nie, dobra. Rosman świadkiem. Za, Rossmann świadkiem. za 2000 się przefarbuje na rudo. Ja nie. Ale nie permanentnie, żeby nie było. Nie. To wiesz, jak to się długo spłukuje? Mikołaj, no Za 2000 to... A nie powiem, ale nieważne. Dobra. Już? Dobra, już. Więc zaczniemy od oczu. Na końcu nałożymy podkłady. To teraz nałożymy wszelakie bazy. No, aha, ty profesjonalnie. No przepraszam, nie po to oglądałam tyle tych YouTube'ach. Jak się malować? To jest z Inglota znowu. I to jest Aha. Duraline. I co z tym się robi? To się ja to na oczy nakładam, żeby się wszystko trzymało. To jest taki biały płyn, który się nakłada tak trochę tylko na oczy. Przezroczysty. Biały To przezroczysty. ja się tak jedno i to odwrócę, samo. tylko ja się nie mogę odwrócić. Brwi też A, nie zrobimy, mogę. tak. Ale co z brwiami? No wszystko. Wszystko. Wydepilujemy. Taką wynitkujemy. O. Wiedziałaś, jak one to robią? Tak No. masakra. Dobrze, wszystko jest tam z wami, bo u mnie tak średnio. Mi się ręka trzęsie, bo się zestresowałam. Ty może niżej, wyżej? Nie, no jest w porządku. No dobra, Dobra. boję się. Ja pierdolę, ja ci oko wydubię dzisiaj. Ej, dawajcie ten. Dawajcie... I teraz taką Mikołaj robisz, taką. I rozcierasz to po powiece. W sensie tak? No, ale delikatnie. Tak? Tak, no i trochę wklepuj. Aż pod brwi. Ale faza, ja pierdolę. No fajnie. Ej, Mikołaj, donate SMS. Co donate SMS? Nie działają. Działają. Źle wpisują. O. I w ogóle będzie widać. Muszę pozdrowić. O! W odbiciu lustrzanym. Nie. Obiecałam. To nie jest odbiciu. Nie? Nie, normalnie jest. No jak? No, A pozdrawiam. faktycznie. Pozdrawiam. Obiecałam. Dobra. Dobra, jak teraz tak zrobiłeś, to jest po to, żeby wszystko się dłużej trzymało na oczach. Taki utrwalacz. A mi to nie działa aż tak No dobrze. bo ty W ogóle masz widać ci- ci, jak się tak schylasz, to widać ci głowę. No to nie widać, no już. Widzieli mnie Widzieli. ludzie. Dobra, teraz to. O, jak śmiech. Co? Z czego? Z kodem Pieron. Od teraz w drogerii Rossmann zniszczony z kodem Pieron. Jakby ktoś z Rossmana coś ten to... Dobra, teraz wyciskam trochę ci tego. Dobra. Wyciskam. Chodź Słowo tu. klucz. Zamknij oczy, przecież nie. No, Ale nie marszcz ich tak, No. tak na luźno, jakbyś spał. ja nie śpię na luźno.
On się boi, że ja go uderzę. się spina. No. Jak śpisz ze mną, to mnie Dobra, nie boli. dawaj. A ja jestem cała poobijana, wszystko mnie boli. Dobra. Jak Weź się odwróć na nie już stronę. mi wyjadł wszystkie cukierki. No co dobra, na miłość. Dobra. Wyrównaj. Tak. No. To nałożyliśmy kolejną bazę pod cienie i teraz się zaczyna maraton spierdzielenia. Daj mi cienie. I będziemy się bawić. Już widać różnicę. Tak, już jestem ładny. Jezu. Nie no, póki co jak zwykle. Tak przeciętnie. Kuźwa, ile tego jest? W ogóle, moi drodzy, polecam pobrać sobie apkę na Hitboxa. Dobra. Prawda, Patrzcie, jest to na są sticky message. wszelakie narzędzia zbrodni, Tego ich jest zapomniałam. dużo. Patrzcie. Ojej, O kurwa. padło. Podniesiesz? O. I tym Mikołaja wszystkim będziemy tegesować, wiecie, no. Mogę to. Wory mi większe wyszły. Mamy korektor. No, bo dobra. Najpierw użyjemy cienia po to, żeby ujednolicić kolor powieki. I mam zamknąć Tak. oczy? Dobra. Nie. Ja. W ogóle jemu tak powieka No. opada, nie? Tak No tu. właśnie ma opadającą powiekę. No, widzisz, dobrze, że nie jesteś kobietą. Musiałbyś walczyć z tym codziennie. No to z tym się nie walczy, bo to Jak się to ma... nie? To się operuje. No to chyba się oko na Dobra. dupę przeszczepia. Jak lubisz mieć oczy w dupie, to spoko. Dobra. Nikola, tak. Był Niklaus, będzie Nikola. Cześć Adrian. Dobra, i jak... Cały czas mi się miesza, że to jest... No normalnie jest, Aga. No jak? Jak przesuwam w tą... Normalnie widzę jest. odwrotnie, nie jak w lustrze, dlatego... No bo nie ma odbicia, jest normalnie. Okej. Co ja? Skręcenie w lewo nie jest łatwe. Który chcesz cień? O to może ja pokażę. Ej, dobra, czaty wybierają. Robimy ankietę. Dzisiaj czaty decydują. Odtąd Mikołaj to będzie 1, 2, 3, 4, Dobra. 5, 6, 7, 8. Czekaj, co Dobra. tu wyskoczyło? Nie, wyłączyć to. Bo ty, Raus. my same zrobimy. Sam. Dobra, i teraz tak. Daj tylko dla obserwujących. Jest jeden, to Tylko on dla przeważa. obserwujących. Kobiety I teraz muszą tak, mieć wszystkie. jaki kolor? Czego? Cienia. Cienia. I teraz tak. 1, 2, 1, do 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, i te cienie idą w takiej kolejności. Od tego Ja czerwonego... to będę trzymał, tutaj pokazywał, Dobra. żeby się nie tym. Od czerwonego to jest tako 1, 2, 3, 4 i później różowy to jest 5, 6, 7, 8. Jakie skomplikowane. To jest łatwe. Poszło. Nie dadzą sobie rady. Dobra, ja nie głosuję. Ja się wstrzymuję. Także moi drodzy, głosujcie. Ale to może chwila dosłownie, minuta. Uderzyć cię. Nie. No, przypomnij jeszcze, Daria, który jest który może. Od czerwonego. Nie, w drugą stronę. No. 1, 2, 3, 4. Nie, Nie, Tu. od tego, od tego. 5. Nie, Nie. nie. Stop, Tak, że... dobrze, Jezus. okej, sorry. Jezus, co? No, bnier burdla. Gdzie tu jest pokazane, ile to już trwa? Aha, 37 sekund. Dobra, pierwsze padło na czerwone i to chyba... Chyba wygra, ale nie wiem. Dobra. No ale czerwony jest ładny. My dzisiaj miałyśmy i było ładnie. No pewnie, że tak. Chociaż mi się nie utrzymało. No zobacz, jak to teraz wygląda. A patrz u mnie jak wygląda. Fajnie, nie wiem, to jesteś jakaś mongolska. O, dzięki. Taką chlebem. Dobra, Dobra, wygrał Czerwony jedynka. i 8. Aha, dobra, to ja wiem. To zrobimy takie połączenia. No to No, gustik trochę tak wygląda, ale na oczach już inaczej. Gdzie jest ten? Co ty robisz? Myślę, jak to zacząć. węglem, hehe. Będzie Dobrze. szminka, będzie wszystko. Ja mam fioletową w ogóle. No to fioletową zrobimy. No. Tylko nie musiałam z tego. Dobra. Ej, panowie, uczcie się i przyjdziecie i tak opowiecie swoim dziewczynom i one będą bardzo zadowolone. Zobaczycie. Daj mi buzię. Zamknij. I teraz tak, na ruchomą część powieki, czyli
Nie, bo ja mam takie długie paznokcie, bo że się życie skalec. Aga, pokazuj. A ty też masz długie. Kuwa. Tu, o. Dobra. Będziemy nakładać najjaśniejszy cień od kącika do kącika. W ogóle to wygląda jakbym miała głowę jako A mikrofon. Mikołaj, nie masz Zobacz. oczu. Sorry, bo się boję. Patrz, Będzie smokej. jestem mikrofonem. O, nie mam siły. Dobra. Nie, ja muszę cię całego tak maśleć, bo to nie wyjdzie. Z daleka jakoś jest trudno. Tak, to będzie smoky eye, nie? Czy nie? Niklaus Eye. Dobra, zamknij. Czy Aga jest co? Nie widzę. Czy wolna? Ja Adrian. szybko chodzę generalnie, nie jestem wolna. Aga zapierdala jak Deliverance. Jezu, jak mi gorąco, już sobie tak Nie, spierdzielaj, Adrian. Dobra, nałożyliśmy to i teraz zaczniemy. Gdzie jest moje ulubione? Gdzie jest ten ciemny? Depilacja może przez ży z kropką, bo nie jesteśmy na wodzie. Co? Aha, Napisał, dobra, może prze- okej. Hiszpanka się zaczyna. Bytą Eye fioletowym maśliłem jak podbite. No, to piekarska Eye. Dobra, i teraz będziemy już zaczynać blendowanie cienia. Powoli zamknij. O ja pierdolę, Aga to nie wyjdzie. On ma jakieś małe oczy. Nie? Też mnie nigdy nic na nim nie wychodziło. Europejskie, a nie mongolskie. Zawsze w ogóle na nim się... Jeszcze raz. No ale taka prawda przecież. Ja też nie mam mongolskich. Zawsze się najlepiej sprawdza kolory paznokci na tego, na jego. No zawsze patrzę, jak nie wiem, na którą mam pomalować, to jemu maluję. Będziny. To bez oka. No nie mogę się ogolić. Nie! Ja w Dobra. ogóle nie tego. Proszę uciąć dyskusję na czacie na ten temat. To ja tu jestem od tego. Od czego? Ogolę się za tałzyna. Słownie 1000 zł polskich. To tak jak ten... Na umowie tam na tym było napisane. Ja że grałam w nie- Cookie Clickera, nienawidziłam tego, bo wstawałam, żeby klikać. O, ja pierdolę. Co? Pokaż. Obróć się. Nie, no dobrze jest jeszcze. Ja i tak nie wiem jak to ma być. To mnie to nie zrobi różnicy. Ale nam to zrobi. Bądź ładnie. Jak wam wyjdzie, to może was weźmie do współpracy Red Lipstick Monster. O, jakbym z nią chciała współpracować. Jakby się gdzieś przydało. No co? Czy dobrze? No pieniądze fajna rzecz, ale... Rogąbki, Jezu, ja to pamiętam. To było na naszej klasie, nie? Co? Nie no, pokaż się Mikołaj bliżej ludziom. Zamknij oczy. Jak widzi. Nie mogę. O, Beka. Nie no, ładnie. Kolor Ja trochę czaty ten. A ja wiem, jak go No wiem, że mnie widać, przecież co jakiś czas mnie widać. No, ja to trochę przyciemnię, bo to tak czerwonym tylko źle będzie. Ja trochę was zignoruję czaty w tym momencie. Ała! Jezu, zaraz wracam. Dobra, zamknij. W prawym oku w ogóle jak mnie malujesz, to mnie coś boli pod powieką. Może mi tam coś wlazło. O, sam tam wlazłeś. Ale wyczymię. Dla piękna. Cześć Monika. Co za Monika? Twoja morda brzmi znajomo. O, teraz jest Ej, Aga, przyciemniłam to tym ostatnim i o wiele lepiej wygląda. Tak? No. Zaraz zobaczę. Ej, pewnie, zajebiście to wyjdzie. Ej, to idzie na tubę, ja nie mogę przeklinać. To ci zabroni. No jak to co, potem zablokują. A w ogóle kto jest szefem YouTube'a? Tak w Ja. sumie nie wiem. Nikomu Tylko nie ma mówię. sobie... O! Zabronisz? Skaryfikacja? Nie. Scarification, modification. Ja bym mu w ogóle taką tą błyskawicę tu pieprznęła. No. Taką tego. To ja Albo tak mogliśmy, wiem co namalować. Co? Z Mirror's Edge'a. Kuchwa, nie A, pomyślałyśmy. Nie podobała mi się. Nie umiem skakać jak małpa. Agi i Niklausy. Co? A ja ma... Dobra, maluj, szkoda czasu. Pokaż Adze, że patrz, przeciemniłam i fajnie wyszło. Ale zamknij to oko. No, a ty dwa malujesz, jedno miało być dla mnie. Zapomniałam.
To zostaw. Ale co ty by- mówiłaś potem, że tylko kreski chcesz zrobić. Nie. No dobra. Nie wiem, że właśnie nie chcę robić kresek. Nie słuchaj w ogóle. Aha, to podkreślimy czymś. Przepraszam. Ja to naprawię. Dobrze. Cześć kudłaty. O. No, Elo chyba ja. Cześć Grzesiu. Dobra, ciulej. Bo Mikołaj nie wie jak zarabiać pieniądze. Dobra, daj. Otwórz. I teraz patrz do góry. O kurwa, Patrz do góry. muszę się wyśmiać. Dobra, no. Tak, mam się do góry patrzeć? No. Czekaj, bo Czekaj. mnie... No dobra. Co? Co ty Okej. zrobiłaś? Nie no, wszystko w porządku. Jeszcze raz do góry. Kurwa, ale się boję. Dobra, jeszcze było. Ja bym sobie tego sam nie mógł zrobić, ja bym nie miał sumienia. Teraz przesuń się na chwilę do mnie, bo ja... I Ktoś mi tu blokuje. patrz w dół. W dół? Nie, też do góry w sumie. W dół do góry, co za różnica. Ała. Patrzcie, Przecież- Przecież... Dari. Co? Nic. Nie rozpraszaj, Aga. Zamknij oko. Najwyżej ci dziubnie w oko. To cię dziubnę w głowę. Trudno. Ja was dziubnę zaraz na dwór. Ale Dobra. ciepło jest. Co, już? Nie no, już Znaczy- jestem piękniejszy. No. Dobra, to teraz moje oko jest prawie skończone, ale ty mu wytuszujesz, bo wiesz, że mi się za bardzo ręce trzęsą. okej. To teraz podkład. A nie, jeszcze To moje ty. oko. Teraz Aha, ja. dobra, to jeszcze Mikołaj ty musisz. Kakaowe oko. Patrzcie, tutaj wyciskamy. W ogóle tego nie widać, Daria. Zaraz. Patrzcie, taki kolor Mikołaj się zaraz takim kolorem się Mikołaj posmaruje. Daj palca. Czekaj, bo nie widzę jak wyciskam. I to wszędzie, policzki, nos i czoło poza oczami. Nie najedź na oczy, bo zamordujecie. styknie. Si. W sensie, no dobra, dobra. No, za dużo już jest. No, dobra. I na nos? No, I na czoło? si. No czekaj, sobie tu zdejmę se. O. I mam się to rozsmarować? Tak. Tylko, no, patrz jak się smarujesz, żebyś nie wjechał w oczy. Dobra. To weź to zrób więcej, nie jak jednym palcem. Sznita to zobaczysz. Tak sklepuj. Ciulci! Za każdą dychę pół. Czuka, wiesz co, ja w ogóle jak są dziewczyny, to możemy o tym pogadać zawsze. To jest Ale to- baza pod podkład z Catrice'a i ona Niebieska. to jest zielona, no taka i ona jest na zaczerwienienia. A Chupacabra to kobieta? Tak. A myślałam, że to potwór taki. Szokłam. Miałem spoko, fajnie. Czoło jeszcze pamiętam. Czoło. No zero. Na czoło trochę więcej, bo tam masz te czerwone tegesy. No jakie czerwone? Nic No nie mam masz czerwone. przecież. To są rany poszczałowe z Wietnamu jeszcze. Jeszcze Dobra. No w sumie nie głupie. Goten, tak. Prawie szkoda, że nas nie ma w sumie. Pewnie się Cześć, wstydził, że Kiko. go zabiłam. Dobra, jeszcze trochę na nos, bo tam mają rację, że jest troszkę czerwony. I Mikołaj, to tutaj dobrze musisz wprowadzić. A, dobra. O kurwa. Kurwa. Ciężkie życie, powiem wam. Nie, dobrze, że się hopem urodziłem. To się całe życie z tego cieszyłem. Babom to przesrane w ogóle w wielu aspektach, tak mi się wydaje. Jeszcze nie do tego, że się człowiek rodzi brzydki i się musi malować. Alicja, ta? Na pewno? Jesteś pewna? Bo ja nic nad buzi nie widzę, żeby ona miała, bo to jest matująca baza. Pokaż mi to. Ja u niej nie widzę brokatu. Jest taka druga z brokatem, to ja wiem. Ja w ogóle nie wzięłam wszystkich kosmetyków, mam tylko połowę. Nawet nie. Dobra, już wystarczy. No nie ma brokatu. Nie ma. Z korektorem ogólnie. No pewnie, że Dobra. tak. To teraz A to oko moje. podkład. Aha, zapomniałam, przepraszam. Czekaj, to ja wyjadę sobie. Weź mi kogoś obróć. Uwaga. Nadchodzę, teraz ja. Dobra, czym... A, tutaj. Dobra.
W ogóle jakie ja mam zawsze niebieskie oczy w tej kamerze. Ty coś robisz z kolorami? Nie. Nie? Ja tak nigdy nie mam. Dobra. A ja mam taki ten. O. Żeby to było dobrze widać. Widać dobrze? To- O, złapało. To jest taki cień w kremie i tu mam ładnie podpisane złoty, żebym wiedziała. Bo mam taki inny. I teraz to ma... O, tak to wygląda na palcu. No patrz. Było. O! No, Dobra. dobra. Teraz tak. Zamknąć? Tak, zamknij. Jezu! O, cicho. E. I to też podbije niebieską tęczówkę. Nie? Złoty, dobrze mówię? Złota i brązy. Otwórz. Nie no, bo to musi być widać. Daj. O. One się niby mają lepiej trzymać, ale dobra. No to fajnie z tym fioletem wygląda. Dobra. Tam nie ma fioletowego. No ten różowy. Tęcią oko nacierają. Wypływa! Pomocy! I... Moment. Biorę ten. O, ten biorę. Na czubek pędzla. Dawaj. O wow, a mi szczekło. Nie tobie, tylko mi. No naprawdę, jakbyś się miał tak codziennie z tą powieką, to byś... Ciężko by ci było. A ja mu zrobię tak, o. Pojedę tak do środka. I tak jest teraz modnie. Chociaż to niby oko zmniejsza, ty masz takie małe. A zrobiłaś mu ten? A otwórz. Czy z tej strony też mu robiłaś Nie. dolną? Nie? Powiedziałeś, że mam zostawić, to zostawiłam. Dobrze. W ogóle jakie to malutkie, te one są takie słodkie. Takie o... Takie malutkie. Też sobie muszę takie kupić. Bo takiego nie mam. Pokaż. Do góry. Ale otwórz. Co do góry? Patrz do góry. Przecież to nie boli. No i co z tego? Się mrużysz. No bo się boję. Się nie bój, co ty nie ufasz mi? Nie. Się przypomina te wkładanie mi igły do oka w szpitalu. Świetnie. Takie trochę... Daria, co ty robisz? Tak, do góry? Zamknij. Nie, zamknij. Ej, ale namalujesz mu kreski jeszcze, co? No maluję. W ogóle jakby ktoś chciał muzykę, to puśćcie sobie jakąś własną, bo... no. Bo prawa autorskie pójdą. Ale... Polecam coś romantycznego. Tak? Broda psuje efekt? Nie, no pasuje. Nie no, Conchita taka śląska. No. Dobra. To ty... Dobra, to mamy wytuszować rzęsy i tak zrobisz kreskę, czy chcesz zrobić mu kreskę i wtedy rzęsy? Nie, bo się zlepiam jak ten. No, Przysiadaj. Dobra. Daria jest mistrzynią kresek. Ja się nachylę. Ej, ale dużo ludzi jest, wow. O ja pierdolę. No ale i widzisz? I ja nie mam normalnie takich niebieskich oczu jak tutaj. No masz. Tak? No. Nigdy nie widzę. No gdy ja też dzisiaj, jak patrz, jak mam ładnie wykonturowany policzek. Super. Coś się zepsuło i nie było mi słychać. Nie? A w ogóle ładnie mi wyszło to jego oko. Pokaż. Takie ciemne, No. nie? Ty masz ciemniejsze. Ała, a żeś mi przyjechał po stopie. To Kajcie miesz też faję. I w ogóle, Co? żeś mi... O ja pierdzielę, nie no. Patrz! Żeś mi wyciągnął kawałek z tego. Dobra, Aga, No potem. przecież tego nie widać. Dobra, teraz będziemy robić coś bardzo trudnego, bo kreski na oczach. Ja sobie umiem, ale nie wiem jak to komuś wyjdzie. Mikołaj, bardzo mocno musisz przyjechać do mnie. Kurde. No dobra. Kurwa. Takie będę miał? A co, nie podobają ci się? Nie no, super, No. fajne są. Nie ma wyboru. Zamknij oko i się nachyl mocno. Broda mnie kuje w rękę.
wąsy gorzej. Aga wyszła nawet. Pokaż ludziom już kawałek. Zamknij oko. Przecież tego nie widać bez zamknięcia. Coś światło się złe. Dobra. Pokażemy wam z całą kreską. Co? Nie. No, Dobrze wyszło. Prawie. Dobra, zamykaj. Otwórz. Nie fakt, że masz jakieś zmarszczone powieki. No ładne. Mógłbym tak codziennie, nie no, żartuję. Na Halloween. No, to nie taki był zamiar, ale spoko. Pokaż. Ja już więcej nie będę poprawiać, bo mi się ręce trzęsą. Syryjczycy mnie, ej, szczypi mnie oko teraz. No to wypłynie. Trudno. Kupi się nowe. Bardzo? No nie, no bardzo nie, ale szczypi. Pewnie zasycha dlatego. No. Co? Nie płacz. No bo mi łzawi, bo mnie szczypi, no. To zaczekamy chwilę. Patrzcie, płakam. Róbmy drugie, bo wszystko rozmarzę. Dobra. Na każdy strumień się będę malował teraz, żeby być ładny. Będziemy na zmianę przyjeżdżać. Ciulej. Ale to musisz tak o mnie obrócić. Tak? Tak. Nie, bo ja inaczej nie umiem. Ta broda jest jakaś dziwna, taka... O kurwa. Co jest? Co? Widzisz jak się ten? Szkoda sensu. Szkoda sensu, no. Dobra, będzie taka. Nie no, ładnie. Czyjś telefon zabrzęczy, nie wiem, czy To pewnie mój. Albo twój. Dobra, ja kończę te kreski i tylko podkład i kończymy ten obrót. Aga, poprawisz mu to trochę. Ja? Patrz. Poprawić? Bo nie będziesz mu poprawić. Citro się pyta, ile bierzesz, Daria, za makijaż? Ja mogę mu błyskawicę namalować. A to jak podkład położymy. Makijaż przecież z kropką na końcu, to po pierwsze. I nic. No, Mikołaj może mi kupi bilet do domu. Nie no. Popraw sobie to. Aga, popraw mu to. Nie, tego się nie da daj spokój, się będziemy bawić w poprawianie. Tak, ja mogłabym mieć. Dobra, dzisiaj Mikołaj to hardcore. Taka wersja zapłakana baba po imprezie. Coś tam. Tak, ten podkład już nakładamy, no nie? Mhm. Dobra, nie będziemy przedłużać tych kresek, bo mi się trzęsą ręce i ja nie potrafię mu tego namalować. Sobie umiem, to ważniejsze. I nałożymy podkład z Bourjois. Francuska firma, jak miałam. Taka dziwna nazwa troszkę. Nie masz dobrze. I ten. To jest nawilżający podkład, taki owocowy. On ładnie pachnie. Potwierdzam owocami. Owocami pachnie i będzie super. Dobranoc, Kasia. I do tego użyjemy takiego pędzla do podkładu. I tyle. A mamy też taką gąbkę. I mamy też taką gąbkę do nakładania, ale to Aga nią woli, a ja wolę pędzlem. Nakładaj. Dobra, chodź tu. Nikt nie. Przepraszam, ale tego chyba nie będzie. I zaczyna się. Lol. O, ale teraz będzie widać największą różnicę. Trzeba było mu Mhm. zrobić zdjęcie przed i po. To rób szybko, póki nie rozmarzamy. Kurwa, nie Ej, patrzcie. patrzcie, już widać. Pokaż tą jedną połowę, gdzie jest nawet niedosmarowana. Ciekawe, bo jestem w dobrym świetlu to robi.
Kurwa. Aga, no No co? pokaż idź już. z tym. Dobra. Fajek, ty masz problem. Bo mi walisz lampą po No oczach. straszne. Ja cię masz potem walnę włączonego lampą. Tego. Trudno. W brodę się nie wciera dobrze. Nie polecam. Ale- Dziewczyny, jak macie brody, to zgolcie. Bo się źle wciera. Gulcie. Zgólcie, przepraszam. Oko do góry. Nie Boże. Wygadaj na chwilę tą gąbeczkę. Słyszę? No hej, hej. Ła. Weź odwróć. Pokaż drugą stronę. Dobra. Daj grzewkę do góry. Tylko nie wsadź palca. Mi się czuła świecie, gdzie trzeba tam dać duży pudru. Mhm. Dobra. Mikołaj, pokaż się z bliska, że buzia się zmieniła mocno. Boże, piękny jestem. Jak nikt, znaczy piękna jestem. Już się czuję trochę bardziej kobietą. Czyli działa wszystko. No. Szarlotka, nie, bo mi się strasznie trzęsą ręce i to są Mikołaja naturalne rzęsy i każda dziewczyna może mu zazdrościć, że takich nie ma. No, mam nadzieję, że wam się póki co podoba. Tylko żebym się komuś z was nie spodobał za fes. Zanik Yonder Pomarańczy. następuje. Nie, i w Brzasku ja nie mam czegoś takiego jak sztuczne brwi, więc... Ale umiem doklejać. Brwi? Tu jak tutaj sobie tak rzęsy. Tego się zaczęłam zastanawiać, że Wszyscy pytają, czemu jesteś taka smutna. Nie jestem smutna. No bo nie rozumiem, że to twoja normalna twarz. Ja tak normalnie wyglądam. Kurwa. Wieczny problem. No dobra. I teraz zajmiemy się konturowaniem. Proszę do mnie nie mówić już Mikołaj, proszę do mnie mówić Nikola. No, coś tu jest. Dobra. Gdzie jestem? Co? Czego potrzebujesz? Ty chcesz konturować? Puder? Aha, wolisz tak zrobić. No dobra, to ty A to chcesz to czekaj. robić? Nie, ale to ja ci dam... No dobra. Puder. Masz pędzel od razu. Czy masz do... Co mam? Pędzel. Aha, tym. Jaki to jest? Ale co? Puder No. czy podkład? To jest Affiniton, nie? Nie, to jest... Stay Matte czy coś takiego. Dobra, to jest jakiś puder od Agi. Stay Matte. Stay Matte z Maybelline. Maybe. Dobra. Waldmanowi. Lol. Co Pos- pos- to robi? Dobra, nieważne. Dobra, już. Jak mu w pory to powchodziło w ogóle. Mhm. Strasznie. Czekaj, tu masz pryszcze. Chyba musiałbym mieć jakąś taką wygładzającą bardziej. Mhm. Co? Ale to... Nie, ta wyszła ładnie. Tylko ta druga wyszła. Między rzęsami, nie? Tak No. dojechać. Masz coś w nosie? No bo wycierasz spod dziurek, to musisz walczyć ze sobą. Mam żeby włosy nie w nosie. dotykać. A tutaj, to zakole mu tak powiem. No dobra. Pudru. Wjeżdżam w zakole. Kurwa. Fryzjerka mi Dawaj. powiedziała, no Aga, No co? Ale ona dobrze trzyma No o co mi ci włosy. chodzi? bo mi pogorszysz. Nie pogorszy. Wyłysieję całkiem. Weź drugie zakole odsłoń. O, no dobra. Dobra.
Dobra. Co, ten konturujesz? Miało przecież nie być obrazków na czacie. No. Ban. Znaczy, zaraz. To gwiazda. Ja to zaraz banuję. Nie zbanuj, Dodaj tylko timer. usuń wiadomość. Już dobra, już po fakcie. Dobra. No. Dobra. A tam Costello. Taki tatuaż. Taki tam. Dobra, konturujesz? Nie, konturuj. Co to jest to konturowanie? Konturowanie to jest Aha, tak, dobra, to już wiem co. że się robi ciemniejsze kreski w niektórych miejscach twarzy i buzia ma być fajniejsza. Jeszcze bardziej? No, Dobra. I ciulek. ja użyję do tego, dziewczyny na pewno będą wiedzieć. Ja mam paletkę ze Slicka. Wersja light. Tak to wygląda. I pędzel z Hakuro, takie jajeczko. I no, dobra. Zaczynamy maraton spierdzielenia. Odwróćcie drugą. Tak? No. Takie mocne to zrobimy? No, tak po całości. Dobra, pokaż. Łoje! Łoje! Wygląda jakby mi ktoś pysk poparzył. Jak się czujesz smyrany jajeczkiem po twarzy? Zaraz sam sobie odpowiedz na to pytanie. Chciałbyś być smyrany takim jajeczkiem, uwierz mi, bo to przyjemne. Moment. Co? Nie robić ankiet, proszę. Ale rozdawali grę. Nie wolno. To tylko chomik może. Nie może. Dobra. A powiedzmy, że to jest takie konturowanie 5 przez 10. Jeszcze róż i rozświetlacz. Bruta najbardziej. Dobra. I róż mam z Maybelline jakiś tam różowy. O! Dawaciki. Dzięki, przyda się. Dobra, daj. Odrzuć się. Róż też nałożymy, żeby Mikołaj wyglądał jakby dopiero co, nie wiem, zobaczył rusałkę. Aga, co jeszcze tutaj trzeba zrobić? Rozświetlacz. Rozświetlacz i brwi, no nie? To zrobisz tym swoim tegesem? Mhm. Dobra. Dawaj rozświetlacz. Będzie, jak to mówią wszystkie profesjonalne stylistki z YouTube'a, będzie glow na buzi. Co to ten glow? No, takie rozświetlenie, wiesz. No, glow, błyszczyć. Tam był jeszcze... I rzęsy musisz. grubiowy. Musisz mu rzęsy pomalować, bo ja nie potrafię. Pokaż się. O kurwa. Nie no, mi się podoba. Nie no jest. Chcieliśmy dorobić cycki, ale Mikołaj się nie zgodził. Aga, to ja już wszystko zrobiłam. Tak? Chyba, że coś chcesz popoprawiać, to się nie krępuj. Bo mam brwi najwyżej powyrywać. Nie. Żadnego wyrywania. Czy się dupie, czy trzeba ze mną chodzić? To zależy od wkładu własnego, że tak powiem. Którym tuszem mam mu to zrobić? A którą tam chcesz? Takim, żeby nie wydziubać mu może oka. To czekaj. Ten- Muszę popatrzeć. Który ma taką najmniejszą? O, Ten? różowy. Nie, ten ma największą. O kurde. Ale o, to mi się dobrze pomaluje. Dobra. Dobra, to moment. Najpierw brwi. To tak. Tu już nic nie widać, bo ona się oczywiście starła cała, a tu ma taki fajny ten. I to jest kredka. Bo jestem leniwa. I wolę kredkę. Dobra, dawaj. Zamknąć? Nie, Nie, na nie. Aha, brwi brwi, ci dobra. robię. Zawsze zaczesuję w tą stronę, bo potem jest je łatwiej ułożyć. Bo ty masz je takie długie. Co, brwi? Jakbym Się cieszę, że Dawida nie malujesz. wyrywałabym. Boże. Ale- To on to powiedział, Dawida Dawid. Bąkola, żeby nie było. Zaraz ci je połączę i będziesz miał, się nabijasz. No z czegoś muszę. Namaluję ci jedną taką dużą. To Chcesz? zrób mi tak. Tak? Będę wyglądał jak ta modelka może. Kara jakaś tam. A właśnie, ale to nie zrobię tak aż... Kurde, ja bym sobie musiał taką perukę kupić. Szkoda, Taką że nie najtańszą. pomyśleliśmy. No.
To następny raz to sobie jeszcze cycki zrobię, ale to za donate'a takiego z 500 przynajmniej. Teraz tak myślę, co by tu zrobić. Zobacz jeszcze. Jak żeś mi zrobiła zalist. Na Adolfka. Czekaj, ja muszę Pokaż. wejść tutaj tą nogę, żeby mi było wygodniej. Nie, dobrze Jeszcze jest, do Aga. środka bardziej, czy starczy? Nie, no nie rób mu tej jednej brwi. No, ale Już nie, się bo- opracowałyśmy. Znaczy, no. Okej, dobra. Nie, no tam. dobrze jest. Tak myślę, czy da się coś dołożyć takiego a la peruka. Nie, no chyba nie Mopa mam nic chyba. takiego. Nie mamy mopa. Nie macie mopa. Nie. To czym wy myjecie podłogę? Już ma to. No. Tak? No. Też tak masz? Nie, no ja sobie kupiłam to. Mhm. Dziwne. Że jak dostanę donate'a 500 zł, to mopa też se kupię. Bo byś sobie perukę z prawdziwych włosów wtedy mógł kupić. Końskich. Mongolskich. No ej! Tu w ogóle masz za długą tą brew. Boli mi oko, jak tak skręcam w lewo. Skręcanie w lewo nie jest proste. Nie jest łatwe. Wychodzi na jedno. Owszem. To była... Nie, to nie była litota. Dobra, pokaż. To są Pokaż się inspirowane tą modelką taką jedną. I jeszcze rzęsy mogą tu sobie. Jeszcze I, tym. I szminka. No poczekaj, jeszcze mam taki teges. To też jest do brwi. To jest taka malutka... Taki mały tusz. Dawaj. Zamknąć? Aha, nie, dobra, dalej myślałem, że coś mi będzie inne robić. Nie no, jak ten to ci powiem przecież. Dobra. To, żeby te brwi zostały w miejscu. Dobra. I teraz najtrudniejsza część z naszego punktu... Jakie mam pory podróży? Z naszego punktu widzenia. Czyli tuszowanie rzęs i mamy taki tusz. Jest z Revlona. W ogóle patrzcie, jaki mam długi paznokieć. A ten jaki? Jakby Nie ma Revlon chciał współpracy, to proszę pisać na maila albo na Facebooka. I szczoteczka jest taka. Chyba długa jest i ma dużo włosków. Nie mam Ja cierpliwości. pierdolę, ja na to nie patrzę. Dobra. Nie śmiej się, Daria, bo też się będę śmiał. Wyśmiej się. No niech się Daria nie śmieje. Nie mogę przestać. Dobra, chwilę, nie maluj go. Szybko, piszcie jakiś żart, żebyśmy się wszyscy wyśmiali i... po sprawie. Potrzebujesz promocy, mrugnij 3 razy. A ja Live'a jestem Live'a pomalowana. mi zerwało. Nie. No. Tak na amen? Na amen. To no zrób coś z tym. Kurde. To leci. To kontynuujemy. Po przerwie technicznej nie chciałem jej, ale jej była. No, dobra. Dawaj. Poczekaj, popatrz w dół. Bo chcę ci je dobrze rozczesać. Bo tobie się w ogóle... Otwórz teraz. To... Ale otwórz i patrz na mnie. No tobie się w ogóle dolne rzęsy Co? zawijają z górnymi. To jest w ogóle niemożliwe. Bo żebym ja miała takie... Boże. Dobrze, że nie jesteś kobietą. Miałbyś problem. Przecież tego nie idzie rozczesać. Aga, może nie dotykaj mu tych dolnych. Się skleją. No przecież uważam. Jak może mieć takie długie rzęsy? W ogóle... Inwalidztwo. Weź to pokaż. Jakie ty masz je długie? Nie wiem. Bliżej, tak tu się nachyl. Tu nie ma światła. No to byś musiał kamerkę za chwilę do siebie podnieść. Tak jak mi drugą zrobisz, to będzie widać. No. Możeś mi nakaszlał na rękę. Tu no. Ale świnka. A, Ta dobra. grypa panuje przecież. W ogóle Daria, weź zobacz. W mojej torebce jest moja kosmetyczka i w niej jest pomadka. Ty jak już na coś nie mogę wytuszować. Mm. Co, zabolało? Mhm. Sorry. To o?
Trzeba cierpieć, żeby być Ta Baby piękną. Lips? Nie. Nie, taka z Golden Rose, ta czerwona. Vision Lipstick. Okej. Czy jestem już piękny? Ty chyba lubisz się malować. Uwielbiam. Zamieniam się w kobietę. Także oficjalnie już nie jestem, Chcesz może? nie jestem Niklaus, tylko jestem A jeszcze Nikola. tego. Piszcie do mnie Nikola. Aha, bo ust nie otworzyłem, no właśnie. Zaś się live psuje. A nie, ale to chyba tylko tak na chwilę. Dobra, muszę to dać niżej. No, na chwilę. Dobra. Czy ja wiem, na czerwono jest podświetlone. No dobra, nieważne. Dobra, okej. To jeszcze rysuję ci dodatek. Brzmiał w stylu Lady Gagi. Bardziej jak cfel w więzieniu. Albo jak ten, jak się nazywają te z Wenecji takie. Gondole. Nie chodziło mi o to, o. Jak Kiss trochę. O, no. Zespół. Dobra, i taki ostry czubek, żeby był. Okej. Pokaż. Lol. Nie wysyłajcie numerów telefonów. Harry Potter, no. Już czuję, jak mi się skrzynka gotuje. Gdzie ja tą szminkę? Aha, dobra. I teraz część ostatnia. Ja się czuję jak taki debil trochę, ale... Ja się muszę skupić, bo to nie jest takie proste. Nie, ale to tak jakoś... Ale się nie uśmiechaj, No, bo Daria, porobię ci odwróć się. zęby. Dobra, idę do kąta. No. Jaki to kolor? Aha, Horror. fajny. Kororor. Z czego się śmiejesz? Nie. Nie rozśmieszaj mnie, bo wyjadę za kontur. W ogóle ty też masz tą dolną wargę taką. Jako? Jaką dużą. Tak. Nie! No zrób! Na chwilę. Ja muszę to Nie, nie podchodź, bo mi się... To jest Kurwa. taki instant śmiech. Nie, no weź. On się śmieje sam No. z siebie. Co mu zostało? O, tak trzeba tego, to wtedy dłużej zostaje, dobra. To będzie najtrudniejsze. Donatować. Chyba nie mów. O, zrobimy ci na lata jakieś tam, nie wiem jakie to są. Kurewskie. Że ty się tak daje, nie rozumiem. Chyba, żebym sobie tak kiedyś pomalowała, bym była zadowolona. No nie patrz się jeszcze. Ale szerzej. Aha. Śnieta to jest pomadka Golden Rose. 125, to są Vision te coś takie z takim przeszklonym. Pokaż ją. Ten. Tak to wygląda. Czekaj. Jezus, jak down taki. No. A taka jest, o. Jezus. Skończyłam. Już? A krzywo mi trochę wyszło. Powiększymy ci usta. Jeez. Ale tak to jest bez konturówki. Dobra. Nie robię, bo będzie... Już, koniec. Już? Pokaż się ludziom. Weź kamerkę, przybliż się. Nie, Pokaż wszystko tak z myślę, że- detalami. Z detalami pokaż. No bo tego nie widać dobrze. No, Musisz zawodowo to zrobić. jak w Bezosy. Na randkę z parówkami randkowymi może. Ktoś reflektuje? Nie Podaję numer telefonu za donata już od 20 zł. No.
powiem wam, ja jestem zadowolony generalnie. Jak wam się podoba? Mogłeś go trochę bardziej wykonturować. No to mogę. Może bez przesady. Ten Nie. dekonturuj. Nie, to już tam... Unfollow. Nie no, ładnie, no bardzo spoko. Po paru piwach. Mój, chyba. Nie wiem, nie, twój. Czy jeszcze coś mi będzie robione? Czy to już wszystko? Chyba już wystarczy. No chyba ta. Tak mi się wydaje. To jest jeszcze moje i to. Za ile pri? Powiem Nasze tak, łapie, nasze łapie. jeżeli ktoś Jestem jego ma... menadżerką. Jeżeli ktoś ma jakieś propozycje, to zapraszamy na A ja się Facebooka. No i co mogę powiedzieć? Ja tutaj będę pomału ten materiał na YouTube'a zakończał, bo to, moi drodzy, wszystko jest na YouTubie, jeżeli kieruję to do tych na Hitboxie, a do tych na YouTubie kieruję to, że zapraszam na Hitboxa. Myślę, że przebiłbym Pamelę, znaczy tą Paulinkę z Cidrów Bąkola, znaczy się, dam 100 żetonów na priwa. Nie wiem. Musielibyśmy o tym pogadać. Ale powiem wam, że jakbym tak codziennie miał na ryju z takim czymś chodzić, to bym chyba ogłup. No, nie no, ja się sobie bardzo podobam w ogóle tak. Mikołaj, weź bliżej, pokaż to cieniowanie tam wokół, w środku. Jakie mam kreski ładne. No dobra, no to już tego. No bardzo, bardzo ładne. Myślę, że jakbym ogolił brodę i wąsa, to byłbym jeszcze ładniejszym facetem, nie? Znaczy ładniejsza bym była kobieta ze mnie by była. No, ja się sobie podobam. Dobra, ja zakończę materiał na tubę, także kto, prawda, dotrwał do końca, to łapka w górę i tyle.